Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabi wa ala alihi wa barik wa sallam wa ba'du. Ya kawan-kawan, kita lanjutkan kembali kajian mengenai cabang keimanan. Kita kemarin sudah membahas sedikit mengenai perilaku-perilaku tidak terpuji atau perilaku-perilaku tercela. Marah, mata, adu domba, riba. Tapi di bulan puasa ini. Nah, sekarang ada sebuah cerita ini. Sedikit menyelesaikan bab cabang iman ke-24. Dan nanti kita alih ke cabang iman ke-25. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah nafa'ana wa nafa'ana bil kitabin. Walamma hajara lan semangsane nyatru sinten al-Hasan Hasan akhahu sedulure Hasan Muhammad bin al-Hanafiyah Muhammad bin al-Hanafiyah akhahu angfadha mongko ngelayangi ilahi maring Hasan Muhammadun sina Muhammad ba'da salati ayamin dalam sause telung dina. Faqala tumuli ngucap sapane Muhammad bin Hanafiyah. Jadi ada dua orang, salah satu cucu Nabi SAW yaitu bernama Sayyidina Hasan dan juga Muhammad bin Hanafiyah. Sayyidina Hasan itu memang cucu Nabi dari Sayyidina Ali dan Sayyidah Fatimah. Nah, sedangkan Muhammad bin Hanafiyah itu cucu Nabi tapi dari Sayyidina Ali tapi bukan dari Sayyidah Fatimah. Nah, pernah keduanya itu lagi cekcok kan begitu, lagi cekcok maksudnya kedua-duanya ini memang sudah sampai 3 hari gitu nggak ngomong-ngomongan. Nah, kemudian Muhammad Hanafiyah itu berkata, ya akhi, dulur lanang ingsun yabna Rasulillah putune Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Rasulullah satamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu ngendika sabene Rasul, la yahjuru ora kena nyatru sapa ahadukum salah suci sira akhahu ing dulure ahad apa salah sin dalam sak dhuwure telung dina. Ya taqiyani kang tetemu sapane ahad ing akhah gitu, kang tetemu sapane ahad lan akhah fa yasudul nuli mongko mengu sapa hadza ahad wa yasudul lan mengu sapa hadza akhuhu. Waqat faragat lan temen wis rampung apa asal telung dina. Ini Muhammad Hanafiyah itu berkata bahwa udahlah bro bahasanya, udahlah bro cucu Nabi gitu. Rasulullah itu pernah berkata bahwa salah seorang kalian itu jangan pernah mendiamkan saudaranya itu lebih dari 3 hari. Saat keduanya bertemu itu nggak mau saling berpaling kan gitu. Nah, ini kita udah 3 hari nih gitu. Fa imma anta atiani mongko perkarane iku ana kalane teka sapane tuan ing kula fatabda'ani nuli ngawiti sapane tuan ing kula bisalan kelawan salam fa innaka mongko satemene tuan iku khairul wa bagus mini saking kula wa ing kunna lan senajan ana sapane kita ana iku ibnai rajulin wahid putrane lanang siji fa anta mongko ta tuan iku sibta Rasulillah putune Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita ini memang cucu daripada satu lagi yaitu Sayyidina Ali, tapi ketika kita bermusuhan nggak saling menyapa itu ya tetap yang paling mulia adalah yang mulai salam. Fa inna khairul rajulin moko sak temene luwih bagus wong lanang loro al mutahajirun kang sesatruan karone iku man wong yabda'u kang ngawiti sapane man bisa kelawan uluk salam. Siapa yang memulai salam terlebih dahulu itu yang lebih mulia daripada dua laki-laki yang saling bermusuhan tadi. Wa ilam tafalamun orang lakoni sabane tuan jitu mongko teko sapane kula ilaika maring tuan fa bada'tuka nuli ngawiti sapane kula ing tuan bisa kelawan salam. Paragiban nuli nunggang Sinan Al-Hasan Hasan bin Ali dapat tahu tunggangane Hasan wa qasadalan najo sapane Hasan ila manzilin Muhammadin maring daleme Muhammad bin Hanafiyah fa bada'u ngawiti sapane Hasan ing Muhammad bisa kelawan salam. Akhirnya beginilah
ini Sayyidina Hasan ini kemudian lantas datengin Muhammad Hanafiyah, kemudian mulai salam. Dan akhirnya damai-damai juga. Nah, ini nih kadang kala kita itu punya ego. Kalau kita lagi sedang slack sama teman kerja, sama sama teman di kelas, sama teman ya teman sahabat, bahkan ada teman ada selek sama orang tua, selek sama anak, itu jangan sampai berdiam diri lebih dari 3 hari, haram jadinya nanti ya, nggak boleh gitu. Dan siapa yang paling nggak ada yang nggak perlu apa namanya mengaku yang paling benar, harus mengaku yang ini salah yang itu benar, nggak usah. Itu patokannya bukan benar atau salahnya, tapi siapa yang memulai untuk mengucapkan salam untuk berdamai terlebih dahulu, itu yang lebih lebih mulia ya, itu yang lebih afdol, itu yang lebih utama. Jadi bukan patokannya benar atau salah, lebih baik kamu itu salah tapi akhirnya berdamai kemudian mengucapkan salam terlebih dahulu daripada benar yang tidak pernah mau untuk diajak damai. Wal khamis wal ishrun lan utawi cabang iman kang kaping 25 selawe maksudnya. Annutku ngucapake bitauhid lawan kalimat tauhid. Rawahu sriwayatake Sunan Ahmad wa Ahmad wa ghairu yani Ahmad hadisa ing hadis jadidu imanakum ya padha nganyar-nganyarana sapa sira kabeh imanakum iman sira kabeh kila den dawuhake. Ya Rasulullah, ing Kanjeng Rasul kaifan nujitu alaika tus kepundi nganyar-nganyari sapa kita imanan ing iman kita. Kala jawab sedene Kanjeng Rasul aktiru padha ngakeh sira mingkau la ilaha illallah saking ucapan la ilaha illallah. Waruwi lan dan riwayatake apa anna Syekh Abar Rabi Al-Maliki, kata meneh Syekh Abar Rabi Al-Maliki. Karena ana sapane Syekh ana iku alama ida itu amin ing atase rampatane panganan. Maka taran ana sapane Syekh ana iku kadzakara wis teman-teman zikir sama Syekh la ilaha ing kalam la ilaha sab'ina alfa marrah ing 70.000 ambalan. Dah zikir itu. Wa kana lan ana iku mang sedang hadirin alam ma'id ing alse mengkono rampatan apa syabun jana min ahli kasfi saking wong kang ahli dan buka saking hijab. Bahina mengkon nalikane madda dawake sapane syab ya dawa ing tani syab ila kami maring makanan baka mengkon nangis sapane syab wa tan alan dadi cegah sapane syab minato amis saking mengkon manganan. Pakala la temene ngendi ketemu padha ngomong soal maring syab hadiruna wong kang padha hadir. Ini matabki krono apa tapi nangis sapane sira pakala nuri jawab sapane syab ara ningali sapane kula jahanam ing neraka jahanam. Wa ara ningali sapane ingsun ummi ing ibu kula piha ing dalam neraka jahanam. Qala Syekh Abu Rabi, qala suntika sapa Syekh Abu Rabi. Fakutu lalu mengucap sapa ingsun fi nafsin dalam hati ingsun. Allahumma ya Allah innaka satamani Tuhan iku ta'lamu pirsa meneh Tuhan ani satamani kula iku kat halal tu. Temen maca tahlil sapa kula hadhihi sab'ina alfan ing 70.000 tahlil. Maka jangan Tuhan temen dadekake sapa kula ing sab'in itqa ummi hadza syabi ing merdekane ibune lanang iki, pemuda iki menanari saking neraka. Faqala syabu temene ngendika sapa syabu mengkono wong enom alhamdulillah sekali iki kula lek kakon sawara ningali sapa ingsun umi ing ibu kula kot kharajat teman-teman metu sapa umi minanari saking neraka. Wama adilan orang ngerti sapa kula ma iku apa sebab khuruj ya utawi sebabe metune umi. Baca alalan tumandang sapa syab huwa ya syab yabtahiju seneng sapa syab wa kala nama syab ma jamaati bisa kumene wong akeh. Hadza tahlilu utawi iki tahlil bacaan la ilaha illallah bihadza atik lawan wilangan iki yusama den arani tahlil ataqatan ing pamerdekan sugro kang cilik ama ana suratus samadiyah kaya oleh satemene surat ikhlas. Ida Quran dalam dewan nalikane diwaca apane surat ikhlas babakalan tembuka apane surat ikhlas mi'ata alfi marratin ing 100.000 ambalan. Bersama mongko den arani apane surat ikhlas ngata kotan kubra ing kemerdekaan kang gede. Walau lan iku lan senajan anane walau fi sinina adidatin lan senajan anane mi'atu alfi marah mau fi sinina ing dalam pirang-pirang tahun adidatin kang bilangan. Fa inna mualata mongko sak temene nuli-nuli iku la tustaratu ora den syaratan. Cabang iman ke-25 yaitu mengucap la ilaha illallah, mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Nabi Shallallahu alaihi wasallam itu pernah bersabda kepada tolong iman-iman kalian itu berperbaharui. Lalu mereka pada nanya, gimana kita memperbaharui Rasul? Lalu Rasulullah SAW perbanyaklah mengucap la ilaha illallah. La ilaha illallah kalau bisa dibaca setiap hari. Jangan nunggu imam.
Kalau bagi perempuan-perempuan yang sholatnya di rumah, istiqomahin aja habis sholat. Selain Qulhuwallahu ahad atau selain subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, dilengkapi dengan apa namanya, la ilaha illallah ya minimal 21, kemudian 33, kalau bisa 100 ya 100, kalau udah 21 ya kalau 5 sholat 5 waktu jadinya 100, lumayan tiap hari 100. Ini ada sebuah cerita yang dialami oleh Syekh Abu Rabi' Al-Maliki gitu. Beliau pernah lagi bareng-bareng para kelompok gitu mau makan gitu. Lalu kemudian si Syekh Abi Robi ini memang memang sudah pernah berzikir mengucapkan la ilaha illallah itu 70.000 kali. Tak tahu gimana beliau ini bisa, mungkin setiap hari dihitung atau gimana. Lalu kemudian salah satu orang, sekelompok orang itu ada pemuda yang memang dia terkenal wali Allah. Ketika mau makan itu malah nangis. Muda itu malah nangis kemudian. Lalu kemudian orang-orang di sekelilingnya bilang, kenapa kamu nangis, kenapa nangis? Ada anak muda tuh. Lalu dia menjawab bahwa saya melihat neraka jahanam dan ibuku saya di neraka jahanam. Lalu kemudian Syahbul Rabi ketika mendengar tangisan seorang pemuda tadi langsung berkata dalam hati, ya Allah, saya itu udah zikir, udah membaca tahlil sebanyak 70.000 kali, maka jadikan tahlil saya yang 70.000 kali itu untuk menyelamatkan ibu anak ini. Lalu kemudian akhirnya laki-laki pemuda tersebut tadi, alhamdulillah ya Allah, akhirnya ibu saya itu keluar dari neraka. Saya nggak tahu penyebabnya apa. Lalu kemudian pemuda tersebut akhirnya makan bersama jamaah. Nah, oleh karena itu dari cerita ini sebagian ulama mengatakan bahwa tahlil sebanyak 70.000 kali itu sebagai apa namanya, kalau kita bacakan kepada mayit itu sebagai penyelamat atau yang bisa memerdekakan dari api neraka 70.000 kali. Nah, oleh karena itu terus di sini juga disebutkan membaca Qul Huwallahu Ahad sebanyak 100.000 kali. 100.000 kali itu menyelamatkan penyelamat kecil bahasanya. Kalau ini penyelamat besar. Penyelamat besar dari neraka. Ibaratnya itu walaupun dilaksanakan bacaan 100.000 kali itu walaupun berhari-hari berbulan-bulan gak apa-apa. Ini yang pernah saya lihat ketika kakek, aku nggak salah, kakek daripada kiai atau ayah dari guru saya, Kiai Abdul Aziz, punya putra Kiai Hudori, Kiai saya Kiai Hudori punya ayah Kiai Abdul Aziz gitu. Itu kalau nggak salah siapa. Pokoknya pernah itu namanya Gus Muna, itu cucu anak daripada Kiai saya itu, yang juga guru saya Gus Muna itu pernah waktu meninggal salah satu keluarganya itu selalu membawa tasbih, malam rata itu membaca Qul Huwallahu Ahad sebanyak 100.000. Wasadisu wal ishrun wal ishrun dan utawi cabang iman kang kaping 26. Tilawatul Quran maca Quran. Rawahu riwayatake sapa Ahmad wa ghairuhu, Imam Ahmad wa ghairuhu lan Ahmad hadisa yang hadis ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatuh. Ahlul Qur'ani utawi wong kang pengen dadi ahline Al-Qur'an hum ya ahlul Qur'an iku ahlullahi keluargane Gusti Allah. Kekasih Gusti Allah khasran wong kang pilihane Gusti Allah. Ai julasa'uhu yaitu pira-pira kanca luwih Gusti Allah al-muqarrabuna kang padha den parekake. Fi ghalib ahlin dalam kaprai pira-pira tingkah. Bakiro aturan utai maca bil mushaf lan mushaf iku ibadatun ibadah. Wa fi hadisin marfu'un dan hadis marfu' min Ibnu Mas'udin saking Imam Ibnu Mas'ud. Adimu mongko nglanggengna sapa sira an-nazara ing ningali fil mushaf dalam mushaf. Wal jahru taibatalake swara iku afdhalul wa utama minal israri sang ketimbang lirihake swara. Haitsu la yukhafu sekirane ora den khawatake arya wa illa lan lamun ora la yukhafu riya'u fal israru mongko utawi nglirihake ku afdhalu luwih utama. Wa alailan ing atase hadis iki wa alailan ing atase la yukhafu yuhmalu dan arahake hadis Tirmidzi, hadis Imam Tirmidzi al jahiru utawi wong kang banterake swara bil Qur'an Al-Qur'an dikal jahiri wong kang kaya wong kang ngedengake bisa takut kelawan sedekah. Wal musirru lan utawi wong kang lirihake swara bil Qur'an kelawan Qur'an iku kal musirri kaya wong kang nyamarake bisa takut kelawan sedekah. Wa hafid lang reksa sapa sira ala qiraati Zahrawaini ngatasi maca surat kang mencorong loro Al-Baqarah yaitu surat Al-Baqarah wa Ali Imran dan surat Ali Imran.
Paman antai sapa wong iku arep ngarepake sapa neman ayak simahu ing yen tongkok sapa ing man sapa Allah Gusti asin Allah Gusti Allah min fitnah dajjal saking fitnah dajjal wa yahfaz mongko becik ngreksa sapa sira sapa neman ngapalno masyra ayatin ing 10 pira-pira ayat min awal surat al-kahfi saking kawitan surat al-kahfi wa yahrumulan haram nisan Qur'an ing lalekake Qur'an dalam metasara ing dalam narekane dadi gampang hifdzuhu apalagi Quran taniya marratin kaping pindho ambalan illa bitikrarin kejaba kelawan baleni ka awali marratin kaya kawitan ambalan. Nah, cabang iman ke-26 yaitu membaca Al-Qur'an. Raya rajin membaca Al-Qur'an itu adalah masuk dalam kategori keluarganya Allah, kekasihnya Allah, orang-orang terpilihnya Allah. Gitu. Membaca Al-Quran dengan membaca dengan pakai mushaf itu ibadah daripada kita sering lihat scroll handphone kan, jangan banyak maksiat. Ya. Lalu kemudian hadis Ibnu Mas'ud pernah dikatakan, dawamkanlah, konsistenkanlah kamu itu melihat dalam mushaf. Orang yang membaca Al-Quran tapi suaranya keras itu lebih baik daripada membaca pelan ketika nggak ada rasa pamer di situ. Tapi kalau ada perasaan pamer itu maka membaca pelan itu boleh. Karena di sini dikatakan hadis Imam Tirmidzi, orang yang membaca keras orang yang membaca Al-Quran dengan suara yang keras itu seperti orang yang bersedekah terang-terangan. Orang yang membaca Quran secara pelan itu seperti orang yang diam-diam ketika sedekah. Konsisten dalam membaca surat Al-Baqarah, Ali Imran. Kalau pengen selamat dari fitnah Dajjal, hafal 10 ayat pertama surat Al-Kahfi. Haram juga melalaikan Al-Quran, kecuali jika memang susah untuk menghafalnya di kedua kali. Sampai illa bitikrari awalin. Kecuali memang harus ekstra ketika dia udah hafal Al-Quran penuh, kemudian dia kesusahan untuk menjaganya maka tidak masalah. Wasabi wal ishrun, insyaallah kita lanjutkan. Insyaallah alam bisawab. Saya akhiri. Assalamualaikum.